Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahil Fattahil Alim alladzi yarshada man istafahu min ibadihi lit-ta'allumi wa ta'lim wa ja'ala al-ilma sababan najati wal fawzi bizulfa 'indal malikil 'azim. Wassalatu wassalamu ala man arsalahu Allahu hadiyan ila siratal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi al-faizin min suhbatihi wa ittiba'ihi bil khuludi fi daril baqa'i wan na'im. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa bikum fid dharain amin. Wa turaddul mar'atu bi khamsati uyubin bil jununi wal juzam wal baras wal ratq wal farq wal qaran wa yuraddu ar-rajulu bi khamsati uyubin bil junun wal juzam wal baras wal jab wal unna. Qala al-musannif wa turaddul mar'ah bi khamsati uyubin. Selanjutnya lagi adalah hal-hal yang bisa jadi pernikahan itu batal secara otomatis. Yang mana kita di pertemuan sebelumnya membahas tentang orang-orang yang tidak boleh dinikahi. Laki-laki tidak boleh menikahi perempuan ini, perempuan tidak boleh menikahi ini. Itu apa-apa yang ada hubungan nasab, kayak ibu anak, saudara. Ada yang hubungannya karena perkawinan, musaharah, mintu haminantu. Ada yang karena ar-radha', karena menyusui, ibu menyusui. Nah, dan termasuk juga yang tidak boleh dinikahi secara berbarengan, dua orang kakak beradik. Itu tidak boleh dinikahi berbarengan. Kenapa? Karena tidak boleh berkumpul atau satu masa. Tapi bilanya bergantian, kakaknya dulu hanya adik kakaknya meninggal, kawin lagi orang adiknya, turun ranjang para bapak. Nah, dan hukum ibu susu ini sama seperti ibu kandung. Saudara sesusu sama kayak saudara kandung. Sama kayak saudara kandung. Paman bang, iya juga sama kayak paman kandung. Ini saudara sesusu. Selanjutnya tadi lagi ini tentang pernikahan. Wa turaddul mar'a bi khamsati uyubin. Perempuan atau pernikahan itu bisa dibatalkan untuk perempuan karena sebab beberapa aib. Jadi bila ada aib ini boleh nikahnya dipasah. Boleh kada jadi. Apa itu? Yang pertama bil jununi, karena gila. Anak berkawinan sekalinya seikung gila kada jadi. Atau sudah kawin sekalinya gila yang seikungnya, itu boleh ditalak karena gila. Lalu yang selanjutnya lagi yang termasuk aib yaitu juzam. Juzam ini adalah penyakit yang anggota tubuh itu asalnya habang jadi hitam kemudian putus dengan sendirinya. Apa namanya nih? Nampak getangnya, campaknya lain, lepra. Lalu apalagi wal baras. Baras itu syadidu bayadi, bayadun syadidun yabqa ajil wa yazhabu dumuwatuhu. Lalu baras ini adalah penyakit campak, umumnya putih, lain panau lain. Itu baras. Warratak. Nah, rotak ini adalah ada daging yang menghalangi kemaluan perempuan. Itu artinya ar-ratq. Lalu ada al-qarn. Al-qarn ini adalah ada tulang menghalangi kemaluan perempuan tadi. Nah, ini termasuk aib dalam pernikahan. Bilanya ada, itu boleh dipasah kada jadi. Dalam sebuah riwayat dari rawa annahu sallallahu alaihi wasallam, ini dari Imam Baihaqi, tazawwaja imra'atan min Ghifarin. Nabi menikahi perempuan dari suku Ghifar. Falamma dakhalat alaihi ra'a bi kashhiha bayadan. Waktu apa ngarannya nih, hendak masuk ke kamar atau masuk ke kamar itu, Nabi melihat ada warna putih ya baros tadi di awaknya. Lalu kata Nabi apa? Ilbasi thiyabaka wa lahiqi bahlik wa qala li ahliha dallastum alai.
pakailah pakaianmu dan datangilah keluargamu. Maksudnya itu pas batal pernikahannya karena ada aib. Lalu ujar Nabi kepada keluarga binin tadi, "Dalastum alayya, kalian menipuku." Tuh, karena yang aib-aib ini kada boleh. Berarti wajiblah disampaikan dulu, wajib dipadahkan, kada boleh. Bilanya nikah sudah jadi hanya ketahuan aibnya, nah itu boleh diberikan. Kada jadi belum, nah boleh. Itu untuk perempuan. Laki-laki bang, nah wa yuraddur rajulu bi khamsati uyubin. Laki-laki ini maksudnya binian tuh boleh dibelikan ke keluarganya. Lakian bang sama penyakitnya bang, ya juga. Satu gila. Jadi bilanya yang suaminya atau non lakinya tuh gila, tuh boleh batal pernikahan. Terjadi. Lalu juzam, penyakit yang tadi juga, baros ya juga, wal jab itu kemaluan laki-lakinya tuh pagat, diigut buntal misalnya. Nah, boleh kada jadi, boleh aja itu. Kenapa aja lain? Nah, boleh terjadi, boleh aja tujab. Apalagi yang boleh anwal unnah ini di sini ada mulqudrah alal wad'i li adami intishari zakar. Bahasa sederhananya adalah impoten. Nah, itu boleh kada jadi. Wa sabata khiyarur raddi li zaujah qiyasan ala subuti li zauj. Jadi pihak perempuan itu boleh kada jadi batal, di cancel. Nah, tetapi walakin inin ini orang yang impoten yu'ajjalu sanatan min hini raf'iha al-amr lil qada. Tapi orang yang impoten ini boleh ditunda setahun. Jadi setahun itu berobat dulu. Ini pernah kejadian di zaman Sayyidina Umar waktu jadi khalifah. Jadi anamra'atan atathu. Jadi ada seorang perempuan datang kepada Sayyidina Umar. Fa akhbaratu anna zawjaha la yasilu iha fa ajjalahu haulan. Jadi perempuan tadi bercerita yang suami ini tidak mampu untuk berhubungan badan. Lalu ujar Sayyidina Umar, fa ajjalahu haulan, beri tempo selama setahun. Falamman qadha haulun wa lam yasil ilaiha khabaruha. Ketika lewat sudah setahun, ternyata kada perubahan, fakhtarat nafsaha fa farraqa bainahuma Umar wa ja'alaha tatliqah bainah. Tapi sampai setahun kada perubahan, perempuan tadi memilih berpisah. Karena apa? Ini termasuk aib dalam pernikahan, maksudnya aib yang boleh kada jadi. Kalau dalam jual beli itu ada yang namanya khiyar aib. Khiyar aib itu adalah apabila kita membeli barang tapi barangnya itu ada cacatnya, nah itu boleh dibelikan, itu namanya khiyar. Kalau dalam pernikahan ada juga, ya ini ngarannya ar-raddu lisa babi aibin, membelikan kada jadi karena ada aib. Amun ini bang, pokoknya semua penyakit yang itu mengganggu hubungan pernikahan, kada kawa berhubungan badan atau apa, itu boleh dikembalikan. Amun garingnya salismaan marip dingin itu lain. Nah, penggaringan ini jar ada lain. Ini yang kada kawa hubungan badan itu. Bila anak berhubungan hamuk biniannya. Nah, tuh boleh aja itu. Kada ada masalah, kada berdosa, ada. Memang aib kada jadi kada apa-apa. Jadi memang kalau yang kayak ini harus bepadah bebujur. Misalnya lah ada orang hikam akunnya jar kawin bebinian nih gila, kada apa-apa lah kan, kada apa-apa ulun ya. Yang itunya kada gila juga. Misalnya ada nang kayak itu kada apa-apa lah, kada apa-apanya, kada masalah. Jadi aib tapi beralanja, nah kada apa-apa. Maksud kada apa-apa tuh kada berdosa tuh lakiannya. Jadi ini boleh kada jadi, boleh diberikan, tapi lu nya tetap bertahan, ya kada apa-apa gitu. Kalau wae kada sah kada juga. Kawaja.
kada ada masalah. Sama dengan suami yang impoten tadi, yang jar mamanya, biar kada apa-apa juga jar. Kada apa-apa juga tuh. Ini maksudnya boleh kada jadi kan. Enggak apa-apa. Jadi ada masalah. Jadi ada ruang diberikan. Itu sudah habis masalah aib. Jadi ini berkembang dengan perkembangan zaman, tergantung masalahnya apa itu. Nah, lalu yang selanjutnya faslun, soalnya dulu ada kawan. Jadi mbah kawin itu bebinannya ini kada hakun dijapai. Kada hakun dijapai binannya kada tahu apa kah? Kada hakun dijapai. Bisa kada cinta atau iya bisa juga. Nah, kada hakun dijapai. Itu kayak apa jar? Nah, makanya boleh. Karena ini kan apa nih? Abghadul halali indallahi at-talaq. Sesuatu yang halal tapi Allah benci adalah tolak. Tapi bilanya ada aib ini kada termasuk dalam kategori hadis abghadul halal. Kada masuk karena ini ada bagian daripada aib. Malah bilanya ditarusakan itu jadi menyiksa. Nah, ada boleh. Maka kada ditarusakan. Itu tadi masalah aib. Lalu yang selanjutnya faslun wa yustahabbu tasmiyatul mahar fin nikah. Nah, disunahkan, sebujurnya disunahkan apa? Tasmiyatul mahar fin nikah, menyebutkan mahar dalam pernikahan. Jadi sunat ya. Ini diriwayat dari Sahal bin Sa'ad. Jadi atati imra'atun an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqalat. Jadi ada salah seorang perempuan datang kepada Nabi. Inna qad wahabat nafsaha lillahi wa li rasulih sallallahu alaihi wasallam. Jadi perempuan ini datang kepada Nabi apa ya? Supaya jadi bini Nabi nah itu. Tetapi apa ujar Nabi? Malifin nisa'i min hajah. Kada aja Nabi nah itu. Kada. Faqala rajulun zawijniha. Ternyata di antara yang hadirin tadi ada bapak dan Nabi. Nabi bila nyampean kada hendak gasan ulunai babinian tadi. Zawijniha. Lalu ujar Nabi, a'tiha sauban, bari baju pakaian. Maksudnya dengan gasan mahar lah. Jalakian tadi lah ajidu, ulun kada bisian, kada berduit kayak ini. Qala a'tiha walau khataman min hadidin. Julungi binian tadi walaupun cincin dari besi, cincin biasa aja, asal besi aja. Fa'tallalahu ini ta'allala annahu la yajidu. Bahasa wa ini ngeles. Apakah panci buntus lah, duit karing, dompet rabit atau tadi bapak dana kawin ditakoni duitnya ada. Lalu ujar Nabi, ini Nabi saking mencariakan supaya orang nih kabul hajat, binian ini anak kawin, kabul hajat dapat laki, nang lakian kada berduit tadi, kawa kawin eta nah. Ujar Nabi, ma'aka minal Qur'an qala kadza wa kadza. Ikamnya Al-Qur'an siapa hafalan kau melajari ini Nabi ai qala qad faqad zawwajtukuma bima ma'aka minal Qur'an. Aku nikahkan kalian berdua dengan apa yang dimiliki daripada Al-Qur'an. Hadis ini maknanya adalah lain hafalan Al-Qur'an tapi melajari Al-Qur'an. Karena melajari Al-Qur'an itu adalah bagian daripada jasa. Itu boleh. Nah itu. Namun hafalan Al-Qur'an misalnya hafalan Al-Quran surah Ar-Rahman jadi mahar dakwah. Tapi bila melajari itu boleh. Wa yustahabu tasmiyatul mahar fin nikah. Jadi disunahkan menyebutkan mahar waktu nikah. Zawwajtuka. Makanya bila yang bahasa Arab itu kan bahano qabil tu nikahaha. Itu sudah cukup karena memang penyebutan mahar itu hukumnya sunnah. Fa in lam yusamma sahha al-aqdu. Bilanya kada bersambat waktu nikah itu nak kada bersambat, maharnya berapa? Akadnya saja. Cuman wadah kita kayaknya kada usah apa nang bina malah lain. Kayaknya pas disambat abot orang kada usah aja bahasa pulang. Pengantinnya kelajuan. Seterima nikahnya si ini binti Bulana dengan Marina saksinya tapi undangan apa tadi jar? Kadesah bulang-bulang. Bahanu yang menyambut kadesah ini hadirin, saksinya mendengar aja.
Pengantinnya menyambat jelas terang, saya terima nikahnya si ini dengan mahar ini, bayar tunai misalnya. Jar saksinya, oh ya sah. Hadirin di belakang tapi mendengar mah apa kada sah aja. Paksa mau ulang. Amun tahu hukum nyaman je pangadang alih. Liqaulihi ta'ala la junaha alaikum in talaqtumun nisa malam tamassuhunna wa tafridu lahunna fariidah. Faqad dallat ala anna nikah yanaqidu walau lam yusamma lil mar'ati mahrun muayyan. Jadi pernikahan itu sah berdasarkan ayat Al-Baqarah 236 ini kalau tidak disebutkan mahar. Tidak disebutkan mahar, akadnya itu sah saja. Li anna talaqa la yakunu illa ba'da sihhatin nikah. Itu. Nah, wa wajabal mahru bi salasati asya. Jadi mahar itu wajib dengan 3 macam. Ayafridahu az-zawju ala nafsihi. Satu, si suami tadi mewajibkan terhadap dirinya sendiri. Yang kedua, yafridahu al-hakim. Hakim atau pemerintah, bahasa kita ini KUA, mewajibkan. Atau yang ketiga, yadkhula biha, sudah didukhul atau sudah jima. Nah, fayajibu mahrul misil, maka wajib bayar mahar misil. Mahar misil itu mahar yang standar di masyarakat. Kayak itu wadah kita biasa kada mungkin mengaini. Pas sudah malam pertamanya menjulung maharnya kada mungkin. Tapi secara hukum kayak itu, maksudnya boleh. Diriwayatkan dari Imam At-Tirmidzi ini dari Amir bin Rabi'ah, sahabat Nabi Amir bin Rabi'ah. Annam ra'atan min Bani Fazarah. Ini ngaran kabilah Bani Fazarah. Tazawwajat ala na'lain. Kawin maharnya 2 buting sandal. Nabi ini bingung. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Araditi min nafsiki wa maliki bina'lain?" Mana koni babinanya, hakun jalaikam lah. Maharnya 2 buting sandal. Qalat na'am, inggih, fa'ajazahu, maka Nabi membolehkan. Nah, lalu di ayat lain, wa ataitum ihdahunna qintara, dan memberikan kintor. Kintor itu artinya adalah al-malul katsir, harta yang banyak. Fadalla ala annahu la hadda lil mahar fil kasrah. Jadi secara umum para ulama itu menjelaskan bahwasanya mahar itu kada ada batasannya. Kada ada batasannya, hendak banyak benar. Like maharnya apa gerang jar? Lexus Pajero, rumah di pinggir Jalan Ahmad Yani. Tabungan bank tapi nasabah prioritas 3 buting. Boleh lah itu, boleh aja, kada ada. Jadi yang banyak kada ada batasan, sedikit kada masalah juga. Nah, tetapi pokoknya sebanyak-banyaknya kada apa-apa, terserah aja, kada ada batasan. Nah, tetapi ini wa yustahabbu, ini disunahkan lah, alla yaqilla an asyrati darahim khurujan min khilafi man aujabahu. Tapi disunahkan kada lebih kada kurang daripada 10 dirham. Ini sunnah aja Bang dalam mazhab Syafi'i. Secara pastinya adalah kada ada batasan. Cuma berpikir juga Bang, orang ada mungkin, apalagi yang itu kan hadisnya jelas 2 buting sandal, amun wah ini mungkin lah itu, kada mungkin lagi dah. Ada mungkin, cuma ini secara hukum boleh aja yang kayak itu kan. Kada masalah. Wa alla yazida am khamsati mi'ati dirhamin. Kada boleh, kada bagusnya kada lebih daripada 500 dirham. Ini ya juga maksudnya kesunahan. Amunnya batasan pasti kada ada, terserah aja. Maharnya hanya 3 miliar Pak. 4 miliar terserah aja. Nah, dari Sayyidina Umar radhiyallahu an, la taghlu suduqan nisa'i fa innaha law kanat makrumatan fid dunya aw taqwa fil akhirah lakana aulakum biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma asdaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam imra'atan min nisa'ihi wala asdiqat imra'atun min banatihi aksaru min sintai asyrata uqiyah. Jadi ini ujar Sayyidina Umar Bang lah. Ujar Sayyidina Umar, la taghlu suduqan nisa, jangan terlalu mahal mahar perempuan ini gitu nah. Karena mahar itu adalah makrumatan fid dunya, kehormatan di dunia, atau takwa untuk akhirat. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu
kada pernah lewat maharnya itu melebihi entah anak sidin atau sidin menikahi perempuan kada pernah lewat daripada 500 dirham. Tapi secara umum para ulama merumuskan tadi apa? Kada ada batasan untuk mahar, ada batasan. Siapa banyaknya. Lalu pulang wa yajuz. Nah, walaisa li aqalli sadaqi wala li aktsarihi haddun. Pokoknya ada batasan lah untuk mahar tadi. Wa yajuzu amun syarat-syarat yang lain bang boleh lah terserah aja. Syarat nikah hafal surah Ar-Rahman, serah hafal juz amma, serah aja. Boleh pin menikahi ulun asal menyumbang ke Masjid Al-Amin dulu setrak pasir, nah terserah aja. Nah, wa yajuzu ayatazawwajaha ala manfaatin maklumatin, dan boleh menikahi perempuan itu maharnya itu manfaah maklumah. Manfaah maklumah ini adalah jasa, itu boleh kata'limiha syai'an minal Qur'an awil qiyami bi amalin muayyan, kayak melajari Al-Qur'an itu manfaah maklumah, manfaat yang diketahui, atau melakukan yang lain, misalnya menggawiakan perumahan, bakabun, ya juga kayak Nabi Musa alaihissalam waktu menikah maharnya apa? Sidin menggawiakan ampun mintuha selama 8 tahun. Jadi mintuha sidin fa in atmamta asyran fa min indik, tapi bilanya kamu menggenapi 10 tahun silahkan. Ini ngarannya manfaah maklumah. Misalnya saya terima nikahnya si Aluh binti Ahmad dengan mahar menggawiakan sawit selama 10 tahun. Kawan menunggu yakan sarang waletnya 10 tahun, dibayar becicil pang tuh 5 tahun. Bolehlah itu, boleh sejujurnya. Ada masalah sebujurnya hukumnya itu. Cuma dilihati jubang amun orang pinang alih katanya. Nah, pas bisa. Karena yang ini ada berhubungannya dengan masalah sosial. Masalah sosial. Dahulu ulun waktu anak nikah, anak bahasa Arab akadnya tuh nah. Betakun ke KUA, kepala KUA Banjarmasin Utara yang dahulu, kepala KUA Banjarmasin Utara dahulu.